si acaso, ¿eh? Ya es verdad, traerlo que cargo tierra. Me queda poca, Espera, traerme el chismese para que esté tierra. Tronco, que se quema. Esa madera sí que quema, chaval. ¿Cuál? Joder, José, me eches más. Esta entra... No, párate. Prende por ahí, prende por ahí. Por al medio. Lo que estás viendo es un juego quemando. No, no. Ay, ay, ya. Para, corre. Me cago en... pies. Es que estas putas hojas que... A ver, esto no prende, vamos a tirar Consumen muy rápido. ¿Tú te consumes rápido o Tata, despacio? pásame una cazuela. A ver, Dani, ¿tú te consumes rápido o despacio? Pues te tiramos porque eso es rápido. ¡Ay! ¿Qué haces? José, quita. ¿Qué eres? Te voy a meter allí. Voy a soltarlo. ¿Qué, saltamos el fuego? Nada. ¿Qué? Uy, casi que se me tiran los cantos. Javi la contó para el lado. No, Dani, quita. No, Dani, que tú no. Ahora vas, si tiro el pelo, no llevo. Quita. No, me toca. Hay que conseguir más de eso, ¿eh? ¿Eh? Ahora es cuando Risi... A ver cuando prendo la Párate, mini jorrín, para. A ver cuando prendo la para. Échalo. Ese es mi árbol. No, para. Bueno, pues te acabo de cortar una rama. Es cuando prendo vuestra casa. Ahora... En serio, para. Está bien trabado. Que estamos aquí en un chumo, tío. Que no... No, es humo blanco, no llega. No me cago en el... ¿Dónde está el martillo? Para. Mira, mira. Quita, que yo hago A yo. ver, ¿tú quieres que te tire el fuego? A que va Javi con quemadores de tercer grado al médico. Mira el cobre este, mira. Y va para el cuello y al final va quemado. Le doy yo. Eso, que salga el fuego azul. ¿Ves cómo sale ahora verde? Es el cobre. ¿Ves cómo sale ahora verde? No, párate, eso no. Que eso mola de polla. Ahora no, boxeo. A ver cuando... Voy a apagarlo. Pues te estás cagando en serio. Yo, no va a pasar nada, tío. No pasa nada. Tío, es gente abajo. Puto guafiestas. No, para, jorrín. No he hecho nada, No, yo tampoco. No lo he entendido. Vamos por donde yo. Humo verde. Mira, qué guapo. Del cobre, te doy. Joder, Tato, para. Tato, párate. Que eso sí que hace humo. Pues si me has dicho tú que lo eches tú. Listo. ¿Hola, Choto? Echa esa mierda. ¿Qué tiene desodorante? Sí, luego puedo ir a tu casa a echarle desodorante. Más flippy. Joder, tío, huele a choque. Más flippy. Nada, tío, ¿dónde Ya, tío, déjanos así, no echarnos el desodorante. Como hay mucho, No es más. Y tú también, güey, esa quemado. seguramente. No quita eso, porrín, que eso sí que es difícil apagar. ¿Tú qué sabrás? ¿Quieres pirómano? Joder, no. La tabla esa... Seguro es pirotónico. Quita, que te puedo de mucho. Bueno, parar ya. ¿Eh? Parar ya, Y que no pasa nada. Sí, ya. Luego hay que esparcerlo todo. Hola, ya tengo palo. Joder, hace palo. ¿Te apagamos Vale, ya? esto prende. Ahora se la prende de verdad.
¿No tienes un pañuelo? Hostia, que tú ya... Echa un poco de fuego por ahí, macho. Y si me preguntan... Por ahí, que todavía no está quemado. No. Si preguntan en Un poco, echa esto ahí, macho, para que Porque huele que ha quemado. Mira, que te has tirado pedos y que tu hermano te ponía el metido de tu cocina. Porque Javi estaba quemando cosas. Mira, una mariposa, tú. No jodas, ¿cómo? Corre. Camiseta. Qué mala. ¡Ay, qué mame! No, Dani, ¿qué pretendes? ¿Cazar una mariposa? He cazado ya más de una. Mira, ahí no pone mariposa. Joder, Dani. No, mira cómo huele, chaval. Hostia. No, ya. Os ventiláis. Me cago en la puta. Tú eres un hijo de puta, tú no. Toma. Esto está ardiendo. Con esto cuesta... Venga. Ya. Me cago en Dios. Échalo por ahí, coño. Richie, me dejas bañarme. ¿Tú de qué vas? Sí, pero... Eso. No me huele. Que prenda eso. No, si el pantalón no... Pero la... Esto, chaval. Déjalo así. Cuando llegue a casa... El mío no huele. Y va a buscar. No, hostia, la camiseta es mío que estaba. La camiseta tampoco. Eso es ceniza. Mira, qué guapo. Si el Mario huele a humo, No jodas. La mía no. Si no huele la de Dani, no huele la nuestra. No, pero mira dónde estaba el nuestro, cuando venía el humo. Sigue por donde hay que, todavía está prendiendo, que lo veo yo. Huele. Mira, si pasa un poco por la ceniza, prendemos. Ya. Soy un pirómano, metómano. Mira, chaval, está el móvil viendo. Más